تنكتر الله تعالى كبو دافن جو منتروما منك نشيطنا دي كالله تعالى تلو كالله تعالى كل مالون مسامن كأندان كأنك المديني كما صار مديا صلاتنا مناكسي أيوك أكاجون باكا على كلنا جوني مبرلا جونته مي كلمة محمد صلى الله عليه وسلم أنا لا سودون كلو أنا لا سبب بلبلو أكينا مسو أدينا مبا أمر الله تعالى ترى كصلاتنا مناكسي إبلا دنما المكرا ani momo ni blara wuluta sila kan fukwa bla lobaluna amara alatara kambela denadu ni kisina ne makono alamokada badenu alatanu ko fe yo alukalo nyame kan koroma nya arajoni bara baltanula ka alkuni malon ba alawtala ire ya allo lila ko anye nyon kun malon kun malo siya fe radio bara den bela den tani kala dizi bakan na walmalon fuli sila alubela denima liki biru saba alwalmalona ka alufu alike ka leri flata juma kodi islamayama walmalon fuli di alma wata mini kwa fe lamena ke mana musuma nya alfula ka alkun malon yo alukalonya mika juma ka bo 10h ma kwa bila 11h la inisa islamiki ambuloya aluye ay walmalola anna ubulu ma kafara korna somo balawro nakeni alaz abubakar ahmad jaludi ay makati ka asibarakanya alamokera ka nyumasi alamokera me mudir dawa ya Sheikh Ibrahim Mur Sangare Adawi wale dawa kuna lajina menkono donc uluna ibondo sawana mo menko wala anakar moke kile ni mentamina ya juma temini لكن الشيخ دكتور عمر دكردي إن شاء الله تعالى رمضينا في الأبمكاني أنك فعلني كن سارجوي واتما فندي ngona raw talaka woti beredi anara temme di wulu nakeni musubla kenyadi ka bena temu dafa me wati bena adokoli iba kuma wati dula wati men kakanka wati kuma wuta odi molu nafa anye wati lidoni nakeni donkin teletan follow medi o wari wati medi alaw tala yere kalim wati mena korana kono ay wati lidi alla kelaba mamodi yere kumani wati mena sabantiya kan ko telete ye men ka usakatemi donkin teletan follow ma men kan donc anna wali yelawro ka temundo wasansi na alaw tala ka wati bede da amma abena temu dafa insha Allah ta'ala korna son mobile ina fo lay mamadi tarawre yulu korna son mobile ni ka uluka a hakili la robutu wati mena ko kana donkin tele tan foloma men ko men ka kan ka kala ko men man kan ka kala sabanti ya me ya bolo ko an karmo ke yana kana wudunya fo anyi donc tem sansene ambolo do amra akum fana fo alni mome kuma budula wele ay denke ne la kanana ndeni Muhammad Musa Tarawre bonani imam ne ko ye normu bole bitono ka an kuma kana sai ma wele badin kadi na ken norbel na di wakadi amra Allah taala tara ka ay sibra kanya alamu kada nan sire woro andi wal malum fodi li bela denima ka mikuru la teme ankar mo kema na kan al-sheikh doktor di adi tame alla tam falyatafaddal mashkuran muajjada al-sheikh assalamu alaykum wa rahmatullahi السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الله أكبر. والصلاة والسلام على رسول الهدى الذي أرسله الله تعالى رحمة للعالمين فشرح به الصدور وأنار به العقول. نعم. وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب صبح ومساء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كألا متنو. نعم. مسا من الدين لموني ألونيا. كما كان الدين بامي كوكا. في nare ala dinya mantite mo te sije kanana abadan wala kanaya ala na haramu yala jon siya mon balema
kiamalona Naam. ata to zuze lale kama so ko amma ke mo kananne ka zuze wo zuze mano Naam. ka ba fenani mi kaka ka ke mo kanambe ula ta o ke ala Allahu akbar. tiwe ala diala numa fendama Fiu. tiwe se mo biala wo grupulo Fifi. mais ale ala dinya ma sia anne ma sia dama de nye Naam. ka ko kuite na ijela bi sia training koka Wallahi. ali mo islama ya wo mi kono ni we ta sia wara ni katimi Ufana kolongo. sia we farambara hama fo ese jorodi ma ni leje fe o makarange Naam. I kono fi ka fo ngaga kata minde koka Naam. kedai na momul makaran wati dula adu ya fala wallahi ko karangela we mo kono fi Fiu. wati isia kuyati diyen Ndoda fo. we na Ko kaketi. aywa Ndoda fana fukate kila tandela tam. Naam. iwo ko wiye Naam. wati di e mo di wo we bo mo de ni islama ya fo amikala ni awe sawata ka wati jan ale na to kana biya wole kontrola Ati. o bele kala bitre mi Fiu. wole ko son ala na fola qur'ana kono masami qur'ani Naam. suratul an'am Naam. wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili moni alu islama ya siyami ko kani Ustaz. kabare ala kumakana kabare tila kumakana sallallahu alaihi wasallam ko nawe nala islama hamini mine ne baremi ke e sawati ngono ka na kala ala kile nenye ndakela mu ya lo foli kama ani fena ni baremi ke to ni e be ala kitabuma e be tila sunasiyama sallallahu alaihi wasallam nala kawo biya moni vi halelo ko bale ke inyewe Fifi. moye ala tanu wonne maoma Nala sona. Fiu Ustaz. kala dinya kamo sawati dina ko ka ala wala Amin amin amin. ka salatu di celama sallallahu alaihi wasallam Naam. salatu kello mbamina Fiu. kule fen ko ni ka salatu sinye kiringa le celama wala we tange ima Allahu akbar. ala do salatu kala moni bima yakuna dia kuma wala fo ka Fiu Ustaz. kala famu ya dimo ma ala wala Ala keti. o cela dembawe Sallallahu alaihi wasallam Naam. jumalum bami fenani la kanyina ala fe e salatu dama e salamu fenani ka anye alayhi salatu wassalam kama sura lele nani islama dinele kana di moma mona lukete bare susu kala kata si hanfo buru felona abbe biya to ale cela jalela kama sura we ka sabule kamo mi kana kabia dine siaka ka ko ka utu a kana ya kono yallon ko fenani bare biya la ila jala la biya to ala jala temi tate nasila masa ya sebo ya lo wasa ko dile wole masa ya hinande ya la wasa ko kuma dile wole wote la wale salatu wassalam e nala lomi kana juso korondu teye uruti ubada tuna kabe jahiliya wodibi ati wati janke wolo rodu teye no uruti odala tun kabe jahiliya dibi ala kuma kante donalo cila kuma kante donalo sallallahu alaihi wasallam aya je mateno ay nyana mayala komi yo bian nyana maya katemi ite adama den lona ka fo ko attise ko nyala ma fo ko be jate sili we tula adama de ke mbisama e hakite kono fi ko susuma ikata yana anya na mayalo ale bu keta sila ka hakila ken ka ko mulula dan ka fo ko ta ka ke siami le ko ka madama na te bola ala fe ado te bola tila fe sallallahu alaihi wasallam wala to ko wahyi ate tala ka bo tila ya kono ma fale ke ya jate sili ikete kusia mombayena wole poson nuna lu yani mo nyaado na watiru la tobulo kaya nyene maya fandu ta nyama fe aya ko na kamo kono fi ka fa a hakisa sona ko sumul madi wulu ke monya na kono fi ko bale mo wese la jorodilo ije kanina demi sorola wotta fola ka fo loni wokipe ngurobala nehenala namanene mafo ita kati biya jorodilo aka ma ko daru la ajaza mo ko ba ko la mara ya lewe salama ya iwe ko suulu mafia hakisa sona wulu madi we naka wara ima ko misalu ya sia mon bale aya nyana ma ya kono wodi mindele
kamoni biye ade we sela jorodi lo ta tate ko mi wa dia la ko yoke de muso masalan awadi ala ko eta si momi felo abese kasiyeno awadi ala anemi ko la dan furu boma o taketela mo susule hali je masawuru bauma abese ka ke wota boma e wulu tanya na yawo mafela wo masuyeni ngala biyan ya nyana mayalela nuta yeni kono wallahi mile na wokela tilayate aya nyana mayalo minge ala kuma kan wote mafela utela batula minge la kela ko minge wole nyana mayata la nyaso kama sana ramadi alo hatili desen yumo memblara ala na akakila dinsia tasia kama elete filla jazakumullahu khairan amina mo ala tanula ake kaftira de bawo di numa kanna mota kamo nyana mayala dansia mulu ko kawlu dia mola wo mulu mo munafa mulu mo toro abe fatra basi jamola mo ala tanula wonne mawo ka salatu di cilawo ma kadi abo ndongo ma fe ni wi biala a posia kanyali buruma ha ma fo buru fe lomi o be adi suela ne mawo le inshallah kala ni kamo ni waralo ala wole ala keti mo lumba mi mo kuma to lumba mi ko kani ko ashuru zilhijja dongi kalo wotire tanjuna welum balele ala nami biala slamawu anami biala slamawu haliya welum balele karabire do atil folo libi aywa bile tre jonale karande siamono ani fenani saudiyan kala arafa ko we alule fey bon heji dembe tato arafa aya dule koka alu na la sawatila ko bilo mini na kani bijumale ko le kalo tire junale Allahu akbar sawati afe kalo tayeni buruma wole poson jazakallahu khairan amina li hala me mawlati mo mala tire tan junami ko kani ya rab tire tan wodami abilele kala famia di moma ala wole amina ni katila ma fi alayhi sallallahu alaihi wasallam ala na wati mi dilalema wati o surunya ni mbale wati mi fenan dini amando ma dunya kono wati o fenan ni surunya ni mbale ni ka hadisa di yene yo ma fenana tila ya fa ko alayhi salatu wassalam ko buistu ana wasa'atu kahatayn ya hayya wale ke tila dene woni kiyama ko fla surunya ne nyono ko mi wiburu ko ni fla la nyoma kala lo tema tetao ayiwa ani mentuno la ani mi to ko real kalamena wa ayiwa ko fla woche ya fitina woche ko surunya ni nyango kaniwe a pale tila na ko du ko ka ko malo ko kiyama ko suyen wo nyaale ko wo weke kuma afandile mizani tuna wala fanani ale tilaka amando musana ci ala alayhi salatu wassalam kamando musana ci ala kafo anite nakaka minge kafo awe ta dunyala kete wati jamba kala wote ale mando ya kolo amaru ummati ale tila mando ni mika si jansoro sai biworo bla igede mulu ya timina wulu ko ka wulu ala fisabonde ya lele ate woka benye nata apipa aywa biworo burumla isawo mawatimi inani kumi ilo jautu yako yalon kafi yesala bana cela ka mo besana ci wala sallallahu alaihi wasallam kata tredo mando mulu timine ni kawlu ya ko mafe mo sidna nu hota ala na fadi ko na kono suratu ankabut ko we nu ho ke cela dene kata a mawma ko nu ho minwe falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama ko na sayin wa kirene kala sayin bilulu pisalena jala o korole sayin chema kono sayin bilulu ana wole kala ejila la sila ana wole kala mo jamai kadia mone alula kafo mo jamo te si soro la premiere han fo san cheme jili kasuwa wallahi kawo sita adilu mando jona timina mulute ana kala adia si ya jenje ya lelo me ala kota ni vola si te kondela
san ya siya ya ma naam si konde to ile na sanzi ya mombawo bero ina wati jile ka ala batola sadi ka bara jeli ke o alanye isi jawo si jawo kono naam ni le ka san wa kire naam ita wa kire ni koke naam e mabato so kono Mbale. ka saka frialo Mbale. ya san wa kire nge abrakesi zero le abrakesi fofo awake si fofo naam ni le do kanna ile na san bilo le kala naam ina san bisawa le kala Mbale. ina san bina ne kala naam ala kadiye nye san fitino kono ki inyatrimi ala la ka ala bato ke naam ka sabato siya ko ka Mbale. ya si fitini we Naam. o we bunya katimi san wa kire ni ko ni daga ma ala bato ata ko ati komi awe yewutu naam nu si manja fo kodi le fana ni do keye no mando mulu timini ni we mona lu beta to ko le bola kiyama lona feo fo kodi ke wutu Naam. nu si doyani naam wese naam ka fezia mwana dungo kun bara ilo hali si janti manesi meso aiwa si janti uma se misulo naam ni kama fene hadi sadina jala naam ko ala na kondara dila jawdi uma ka bo somandala yama kata si tire mindina jawdi u kase kondara ko ama samanona ala ka alu boye ka kondara ki di na sora uma ulu kada me mindima isalankal naam kata si hama fo lanzarala aka se kondara koro ala ka kondara bo ulu naam kada me lanze se ko makata si fitila wati sunyani mbale fi ala ka kondara wota naam tadi cila mando umma sallallahu alaihi wasallam naam kaba kasara badi ama aya kondara suruni o kono wa bon katimi kondara janti utaka wallahi kondara janti una plein la wala we alu biya bare sia mwana ko muluma bare sia monke ko ulwe barai sia mon soro naam ala ko jala sanna fola alu nyango ngete medila ama nawo nasi la ku mawo nasi ko jiri milani do uta ko kaniwe we ala fisa bande yale e wodi la mole mami wadi ala naam wa jela mola jela mando undi ani mbale ala ni teve ala na minde ka monye utu mo si suru nyeni wo kono koro ka kalo mulu ni san kalo tanifla lele ke naam moni biya jate sili te wole masa mina sani du dana wole na wo jate sila ala kodi ko ana kono suratu tauba inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurum ako mona alunye ko san konde mila tieni ale ala je kaniburu a kitabu kono ana sambara wurumbla ni du fara wurumbla dana lomi ana ko wula tela lomi ale na ala tela wolona ko nuti man naba du kuro ko ka o wati ana ala tela ko sanka ka kabben kalo tani flalema naam kalo tani fla o fana ni kono minha arba'atun hurum kalo nani kalo tani fla wolo kalo nani we wole to ko lohoroma kalo lohoroma to le ko bunye kalo naam kalo baulele veo wole ko son naam ala na tanto la ka fo monye ma o fo ni ko fe ko fala tadhlimu fihinna anfusakum aya lo jade a kanana aje tonyo kalo nani o kono de kalo pele ko yo men nani da jere ha a kala soso ke o kono de veo a kanana jurumu ke wulu kono ay sembo ala soso wulo kalo wulu kono de kalo to be ala nani o koni fenani o fenani kala famel di moma wa kala kumaka na abrado belia na kala famel di moma ala wala ala keti jahiliya muuni aya jahiliya naam ate kalo nani mi bunyala naam me ana defo mi nekala yote mo be se kam mo e mina afafo ala anale nyom ben kalo nani wala se ya nya ko afwa me atte to ala kama so ala ko kalo nani mine ko kawo bunye ko ali kaka kono ala soso wa sembo wululo hali diadi kere kalo nani o wesela kwa ala lo naam kama so ala we kalo wulu bunye o jeli kala bon kalo wulu kono naam kala famille di mama ala wala ala keti jahiliya mo na mine ka wutu awe perena naam aya fe kala soso ke kabben kalo nani o dima o kala kalo nani o ayi o kondela ta koma ka kalo be tofo kalo nani o kima misalu ya buruma ni a fe kala soso ke rajabala aya ka di uto ayi rajaba to baka
kafa mautu ko Shawwal Sha'ban Naam awa fa mautu Sha'ban sa ese ala sosokala Naam so ana tula wele la utu kakalu konde jema utu kadila na nyefe kadila ta ko fe ala na kalu biala nyami ko ka abbo nya ko ka ka ba ala ala ko utu ko islama ya do wenna inna man nasi'u ziyada fil kufr jahiliya mu te kalu jema mi kaniwe kafiriya ala le de me yo su kala ala na femi biya joron ka boye ziyada kan fil kufur ya kafiriya we jiri biya go aina wo yele ma me kala wa na wo kafiriya to jiri sala alayhi salatu wassalam anna utu ka fa ala we na faslama ya la sawati mu we do slama ya lo wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ala la we to ala ta mautu slama ya ko we sawati kafiriya we be tilaka kutuba mi bo ako kutuba o ma karangela do ko fakene hajjatu wada a heji fe ako kutuba o kono ala inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum awe kuma ka qur'ana hayawe hawo fase fo munya ako di ko nemi diala alusla maula ko wati wa kose akenya koroma ate lomi ala na sambara wurumbla dana du fara wurumbla dana wati te temi ko awa ko se anya koroma kafiruna ta dila ta minga nyefe ka o place la ka digbe be o place la o we bolo kalo be wa place normal tawtu yo ala na la nyinna temi Allahu akbar ka bawtu fenani lohro makalo nani apolo ko minha arba'atun hurum kalo nani we ko salasu mutawaliyat kalo nani wo sawayeno ko wulu sini nyonale wakalo jona mindele zulqa'da wala to ko dongiri makono wala saningani mununi kadu sagwe bila ni waka boyeno hejja wala heji kalole dongi kalole we o boyeno muharram san kalo jonale we kalo sawa misini nyona ni we lohoroma kalo basawa le we na sini nyona tilaba ni we la utu kafo ko rajabu mudar ko mudar qabla wuluta rajaba wala benda bele kama so esa wati di mautu kabla domi ni wuluta rajaba domulu ni wuluta rajaba be wita rajaba tata rajaba we warautu anani welo utu kwa finteni kwa be zero lele illa rajabu mudar ko fo mudaru rajaba kaba kakuma o to fenen lagbe ko kalo fenen ni sorola bayna jumada wa sha'ban ko to ko al idah ba'da al ibham to lagbe aha abango faudu kalo to ni o kondele lo ni tasibila ni kama fenen ni wolo to ma kuma mi kono dongi kalo mi ni lohroma kalo e o chemali avec lohroma kalo baudile ala ko kalo muluma ko kisembo ala sosolo kalo lu kono avec place bakile joye ni mo ka boyeno fenani ala tasela fena mafo a tere wo fenke fembale kama soro masa bami alele na ka fenfen to fo ka sewela ka o mabunye wo yo ke fembadile wo fe mabunye ni muluna ka yeno wo dile nani suratu fajr kono ala ko yeno ko wala yali na ashir wa se sultan wale ala wa se wala wo sultan we wo kalo dami o mo o kalo le loni kadame o tire jonale bi kadame bima sutiminne kadame o to bima kata si hama fo kalo tire tana ale ala ka wole ma ko wala yali na ashir lolaw ya ko faselo ka fo hanni mo kama fene sungalo we kalo fangama badilele kalo bale wole ala kuma ni o koka aha kalo domini dongi kalo ti tanjona mi jere woto we na ko na kono ala wasala aha mo afola utu sungalo la fisia ba dongi kalo mini Allahu akbar ay kuma kata se oma lolaw ya nya foli buma akata se kuma di ma ko sungalo tiritana ban wosu wa fisia katimi dongiri kalo tiritanjona su koka mais dongiri kalo tiritanjona mini wo tire wo fenene fisia katimi sungalo tiritana ban wo tire wo tire ko
o tere tan o atere lo ya ko ka so tere ko ndeta duma mo kalo minoni na kane dongiri kalo le o tere tan jona mini o tere ya fisa sungalo tere tana ban tere le ya sungalo tere tana ban suwa fisa katima ale su ko kama so o bato si am sungalo ta bato o si am ka sule no ale ta si am ba de ni tere lo ya la yo arafa u nyame ko ka kala famu ya limoma ala wala kati mo kumala o sultan jona wala ko ka afisa bonde ya ba mini o tani mindelo o tani tila kuma kano alayhi salatu wassalam ko lonte yeno ma min ayamin tire uteno al amal salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al ayam al ashr ko tire tan tire loya teno ise bareke la tire mi kono bare nyuma ado fisa ala fe i bare basoro ala katimi tire tan jona min katimi wotire tan bare koka Allahu akbar so ba uko kama so wulu nyana wulu kana jihad la fisa bare bele wulu ko wolo wala al jihad fi sabilillah tila hali mo jihad mi kane ala siya fe kala dine la sawati tire tan mi kono bare ya fisa jihad la tila ko hanya le sallallahu alaihi wasallam ko na'am wala al jihad fi sabilillah hali jihad ko fisa wale ni ko ni na ka domine kono ba nyuma yalo ko fisa jihad tale Allahu akbar ko ba fawtu illa rajul fumu kirewtu kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji minhu bi shay Allahu akbar mu'mina ajeka ni tala ka nafruta kala ka kwatato ala dinete u kireyalo to jihadi kera eta to la le makosi ana pro makosi abewe tato ala dinete mensia aha woti le koni abare we ala kata tere wo keni tiregbele kono wole bese fisela mota bare le mina bare ka tire tanjo na na Allah kuma ka tire tanjo na mini ka afisa bwande ya bajia mola na mina ke wana msumana nya fala le ay tulma lo ka wele malo karamo ke bara tire tanjo na ni jonki tire tan folona meni abra sabantia fo hata ka alamo ma kafo mumen gora ala na fulo di kabagi da kundi kwa ala la dinani milanya na mayoro ali turano na fulo turano weli duron disi usayala modi momen kabara mi make don kitel ta fulomna ay turmalo kana ay teme ala wala da tofe mo ma wala ko kana mo dongi tire tanjo na mi media ninga ala nye ni wati ya fisabwande ya kablo mo buru ilo jautu iwo kone mawasi mutaat tereti we ko belelo tereti jula yalo ina bina jula ya famulu lo tereti we sela wole be ndingi ya wulula tumu mwana wati mulu kela na te tamine mowe ala soso ka kono mowe kuma kurun fa kono mowe ko kurun ka kono tereti minna ni wutu wole kaka kamo deme ka wo wulula tundu mo kite bare mamulu ka ale kono nile kilo jasi sene kasara ka bokono ka sundo kono kanya isi nyula kono ka kuma nyuma fo kono ka kurana karan akono wo bare nyuma o susu niwe ndena kuma mu'mina heji kala watimi kono ndena kuma o ma yallon ka foko bare nyuma wul mul keto ibro niwe wole keto sabule defo mul biyani ku juru mul soni wati gbo alena qawlula fa wole ko ala ya fala tazlimu fihinna anfusakum eleka ka wati mike ala batola ke juru mu jafa ni kawo jerema kawo ke ala sole ni jira soso ke ni jira tono ba men ka kan ka solo ibolo karo intele tan jona mena ilu ko ke batraya ni mana ni ya fol ni kanunna imari mo bere to ni jere le to ari ke mayo sini menna baran makale bo itaji lo ni yo ibolo o bira do ari gina kono kilo to jahana male ni e ka jonto no ni je kan ne jazakumullahu khaira kuma yene fo mo nyo hangili le biawdu ala kuma kan joro wolo to nyoli kalote mine do yeno ni masiri fani mulu karato ale musula mo boni tila ka fani sumi ma kwa kayen ale ketata si bo fani lo bena ka be wo sulemani kiasiyat ariyat Allah akana akwa gwela
akana Naam. asisi bela Naam. akana Naam. afali fon la nyina mani Naam. ni ka oke afoni ku ki jere to nyon Naam. e do jere to nyon Jere to. kalo mina ila bodi sanwati uleni Naam. ile kede masili fani susu sana Naam. silama ya nata ni sutra mima masoro ile tafani okono e do jere to nyolo Ati. ile ta yoro mi fana ni keti chebana fani suulu fana ni ile ka ka suule kara Naam. yalon Naam. ka fo mulu keta finga ni we a bewe ke ki nyoma deme ala soso ko ka a bewe do grupulo Naam. kala famille di moma ala wala Ala kete. kalo mini Naam. kene dem sen grupu sia moyani wala denda mi ato abe wati minela ni ala soso su mulu keto ta keto donge bo mulu tala mulu jate usi to leri minela ni ki jelo ben ala soso kama ala calculer ki je to nyo kalomina ama woti tanjo na mi kono de kalomi mu me fio kama so lo horoma kalole ku jere to nyo fio kake gere dum so ndu yena hala fiote woni bla kurudu awe bola kalomi kono ko dongi wese do una dongi ko famuna ala soso wati wese awe fa kafo ko sie ko ala soso wese na boketo wole lo utu kata donge ya ulo doro mina ani chewle ye ko kuron susu hakiki kabema ababeke o kela ala ya fominga no ko moka moje tonyo mowe tuana haya mo mabara la mo hakiri to wolo ele de ma ya ti fenani ilo ja ya contrôle wati le fenani ya de ma ya ke defani sumi karala ya lon ka foko nyiningali ikoma kabbe aya masili kenyama fani sumi ne ile na sana anye ya lon ka foko nyiningali fenani ile ma o joro belo ala kole ko ku anfusakum wa ahlikum nara ko momo hakito mina kala famille ko nyumati moma ala wala mo kumala tire tan jona mini mo kumala wala ko ka wo fisa bande ya mo kumala wala fisa bande ya we ni ya feka allon kala sawati ya mafene ko mi de ukeni ale kono afona ale ma koni awati tikase tila di ende bato mulu kala alayhi salatu wassalam jiri kalo Allahu akbar na kata tere kafu ile di ende aramisani juma kene dona kalo domi boni ni ilo ja imi tere tambe yodo wala ya ima tere kono yodo wala tere se yodo ikoni siya mondon lo we to kalo to unye bato mi di ni kala ibo ya di la ka kalo mina kwana karami di ni kala na bene juzu kene ma kalo mi osela yalu nyini wallahi ya dilla ya bato da bunda be ko kala siya kala jiwa kalomini o kala ile kete tono bale sho akala i kalomi ya fisa bonde ya talamima lomi ni afisa ya foni alaboro kafo ko terete bo kafo lomi ni tere lo lono ko ka wo londe no misena lo ala na o kere la kata biya kalo tere tanjo na mine kono we lomi dele wala arafa yo mu arafa kanso wole lona ala kete alwaso la kasanda ka ki waso malaka ula du dongo ule akande ko ngamulu la dan ay nyaado aya bato ke nyalo ay nyaado alo ay ala ko fosu mina ay nyaado alo ay do usumina woketo wollone we lomini we afisa bonde yale jiala ni kama fe ko mulu yaddi ala nyakati mi ko be ko kana wodile jeli la bonne taqarruban ila Allah ati saraka kasaraka bo ka jeli la bon ki masunya alala ala ka o kere ka ben talo mi tire tanjona ka wo sembi awolo wo hadiya mulu botoni we do ya ta ke fidiyatul hajj mulu be se kala yeta heji la kodi we je mai wasra kami bola wala heji na sonde ko tamatu wo kana tele mulu kani we mulu be ko to alela wala lian fenani wo kana tele mulu katoni we mulu lombalele wo be kalo tire tambe kono mulu lombalele kafara alala ni kawo ko baba uma fe ala na wulu swazela ka ben wati mima wole wati mine o ka kajiya mola ka fa ala ale kalu balele ka ba fenani kalo uta nivola mona jela ni ngo lohroma kalo nani miye ale wodile lo ke o dafo ni fenani ka boye no fenani ashhurul hajj kalo heji kalo
we kalo sawalele Shawwal Zulqa'da Zulhijja afene we do loko awe dun awe fisabandi asoro heji kalo sawa fotola awe do ko do fanani ale we fisabandi asoro lohoroma duma awa asoro heji kalo fanan taburuma o be kalo mini we kalo mi fisabandi ya we woji ala mola kalo mini afisabandi ya warani mbale kana tele mulu keto kalo minani nyango ala kumani wole koka Qur'ana kono ako ko lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum monkete kana tele mi kani wodi an balale alanye mais ana dia alanye amako ta subo fena ajeli miniwe ateni kabo ko wodi to lale alama mais minde seto ale alama ala nyesi nyemini le duna li ansano kankana tie ka miliyoro la do misilo ko kana tie ala wafo ajela wafo ko kake wo koson moje mo nyabo utu lo launa kumala wajibile ba sunale ba mo nyabo olofo akata ke ofi asusu le utu sa mais ala yense mina ile dona Allah kiya nafruta kata dongolo nyasuoma takarruban ila Allah yuwakala kima sunya ala ko o wale wasaya kolo Allahu akbar asubo mini we halika di dongolo kawdi lo tara we atasile mais ala yense ko ni mako wole la Allahu akbar o mi le we we ko balele wole ko son mona alla nyene mona jiala mo we ka kumala kalomi ko ka ani bato baba mulu bunu ni nyona ni mo telati ma wulu ko kati latiya do ma kama soro ala wa ko den ala yense ko la awe liango den wala aha lian su min de taka kasa ile buru silama ya fene ka wajate fo ni le ka bo ko ka ka fo ku tabiya do na lo ala do mako ala yensen le la yali ango ko no te fo si joro wala wala ko son tila ka ji alayhi salatu wassalam ibe ka li an bola ikita ka su mi le wule ilo ja bi jangalo to we kala ibu nya do ala yalo ka chene ande sembo lo da fon ka ko abrani aywa abrasa kulu di konte aywa i jangalo to tui mi barani mbaye fenani wotoye hali mawo sankawo ke liane ami fenani ye nyakirene anya doki toki ente koyena nyaki misala kun e ka sani kala o fenani tui ewe ka sani kala ko mi ya jila to ma defo ya la mi fenani wotoye no single mani we o fenani tui kawo jate udia dia mola sa mo lo mo we ka lian sana mo ka ka sumile sana ni le mu'mina sela utu kawo jate umma fene ya sali ke wati ala enche mi koye we do na be ala enche ani ben kire kalini bake ayo kire kalini fene ni ulutu yi fema i wotu yi no fete mina ya ke wole membra ko bake ke kala ko ayo fene ni ulutu yi ala famu yel di moma ala wala ala keti bare bamulwe kalo mi kono wodile liangole yo mo kumala katimini ala duwajia ko na nye bedeni ala enshane la so ala enshane we kenyami koka iloja iwo makaralo ko mi fena niye islama ya te du balala mo ku me mi de dia ni islama ya nye wati sumulu ni wulu kase kedi islam o sa ka kekirene wo ko to sawatila ani nyonwoche ko mi nawle islam ya wo dawle la kakala islam o ni nyonwoche kamu makaran yi sike soli boale take boku nale karo mena surtout antile tamfolo aywa eleke de liya mi sanani o wutu fonda ni mulu ni we ko faqulu minha ila didu wa at'imul ba'is al faqir fonda ni mi ni ala masekanye fonda ni mi ala jeteni liya songota ku fatani muwe aywa o mo seni mulu yeni cheta musumulu jamalo o mo seni mulu ni we bililo ja ile hena ulula kabe wati o ma ikede demeni mulu ka wulu nyani o kanni sondia ala fenen kete wole duna ile taku fenen lo ala famu yaldi moma ala wala amin mo wati bale lo
bato mulu deni kalomina o bato ya siya wodile hejile silama ya sini tungam lolu le koka tungam lolu we allolu na tani kala folilo tani ka hejile le alaka wo kere ka ben kalomina ma aywa we fisa bonde ya bale le ala na o kala kalomina wo be kalomia fisa bonde ya e wole jala ni kama fene silama wuni utu bi e dona makanja mana ko kan alalla yallon ka foko ala kole tunyele wi milila senna ibrahimu ki misan tel wati mina mafade mita fe ismail mita fe wulu na bon seba semana wuli la lumi ala ya fo anye wa adhin fi nasi bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajin amin wo fo ni wulu nya lumi kana ka fo ko me awe ban ai si makike hejila kamu ki kana hejima mu kete a jabila ka bo dunya fombe e kuma wo folo ma fela ka aywa ka bi ma fe ya lon ka fo ala ko tunyele islama ala diani minye hami kala wala ala fendi maneta abon heji wala koson mo ko baba susu mo we ka fola mo atala kasuma heji ko le fero ikede do na wala lo fanani heji wona foro yakun wo ko be da me anyana kaban atisa sezrola kata alata hakewe na obama Allahu akbar fo balele kala dia ka famu yaldi mum ala wala bato ba mulu deni kalomina wodile hejile mona fatemini kalomini tire ba mi yalo ni mo kuma na samani nata ni ka arafale Cilana lomulu ko fola sallallahu alaihi wasallam kafo ko wulule islamawiya silone wolondi katake arafawle apo ko yawmu arafa wa yawmu nahri wa ayamu mina eiduna ma'shara al-islam Allahu akbar nuta si chene mindawle inya arafa lomina ni we islamu ya si chene lone Allahu akbar inya si lonje kanila islamu ya si chene lone ayamu mina tire sawa islamu ya si chene lone halikata fawtu tire sawa o kono ayamu aklin wa shurb qalu lonele si lona mote sununa ke wesila e kala ale longlo iwoke mini lone iwoke duni lone ikawoke sundolone dongi kalo tabuma tire tan jona mini ko media nimbaye alanye ewe ala kuma kamu mafera awe kuma la kota flanga fu ya mabo islama ula nyami ko ka e kuma oka halibatu ba ala wa fola flanga fu ya ko kuma e na wole sai se bolo dingi amino ala na fola tilanya kwa salatu anamu kono qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin aqudi kumala bana la sharika lahu wa bidhalika umirtu tila afo mawnya ne bato mi kala ne si mulu kala ne kana tele mulu kala nanya na maya jere kata si na sayala wo be lo beni kadi ala ke misale ko la sharika la fulana te alala awe flanga fu ya ko kuma be ka bama ibu ikana o makase kisho nyali ka ba fudi dota wala kila raudala no fudi dota one bulo wala ke dile muna fana ka flanga fu ya ko kuma fo kadbe ale suratu hajije kan kono ala kuma ka heji kuma uko ka akata fo kuma fandi lo yetima o hunafa lillahi ghayra mushrikina Allahu akbar akede heji mulu kani akede bato mulu kani ayabbe ke ka keresa alanye ghayra mushrikina bihi oni ka flana ka fo ala mafyo ay mata wala amana flanga fu ya ko kuma gbenwe ale surange wala fana e kuma la heji ko uko ka kama so we ka ale kalu baminela kata fo munye fana mawla bana fajitani burrijisa min al-awthani wajitani qawla zur e aya mata flanga fu yala taka susula aya mata bela min bayaniya Allahu akbar wajitani qawla zur ay we are for pay what islam mamia ndena kuma ile mi heji buruma amana na flanga fu ya kuma benwe ke
tila alayhi salatu wassalam ana fadi a heji ko fe ala ni tara la heji lela la riya fihi wala sum'a jereji atalo nake mu yalo fo haja we na laywe ketan ala ijo imata ulla mo heji de wazu la wazu le mano si amombale ulu defo kai wodi yalo wodi defo ya kunkati hali ka to gbefo ni ma layla ka fadu mone adu we ka bola umma fo heji ngon ba hayangon layingon ko fo wole kale kuna qawlu hamiba debe ka fo kise mo wululo akana ke sabule ko be ya badegbe akani ya heji biya je koro donc ala ko ki mo bo flanga fo ya la jereje aduna wole kono kala famille de moma ala wala kete ala we kuma la bato ka flanga fo ya kuma fo fa yotuye awe kuma la bato ko ka fena ni ale ala ko fo ko akana ni wo kurugwe ya ala ko fo we wo kurugwe ya ni lomulu la bebe ke mo lo ni ati kalomini ni moma ala ko fo kalole amana bo kutonyol tikalela ala soso tikala minde kaka ke tawhidu kalole minde kaka ke ala ko fo kalole wole ko son ko arafa fi we bola kile soro inila wo lowe tilana fa alayhi salatu wassalam kuma ni nyimi matiminu na fola arafa lon wala alaytila na fola arafa lon mi ya fisa abele la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir ikido ala kire bonde ya kuma mi fani we halika arafa tire ke mafingo ya fofo we ya lon bitena fi wa mi ya bonlo na kase ko bawlo Allahu akbar kila ka kunya boka dama aywa yani yake bango kuma ikarul tele tamfolo mena yani yake mu mafodi betui subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar yimfo naam astaghfirullah hamuluni iwulu fenani fo naam ala ko fo mi keto kalomina ala ko fo we lo tarala ila kismain tata karanya flala naam ala ko fo taranya flawolo wo jona damiato kalo tire jonate bidi we damiala bile naam to keto wole la mafo kata si dongi si watila mutlaq wa muqayyad Allahu akbar mo do mi mani mi damiani bini mutlaq o maden si watila bidato ala tola watibe naam ikadensi adende si adende foila watibe ke o fala naam mamul ka fo wala utu yo ile buna adi fo atemini astaghfirullah wa subhanallah la ilaha illa allah wa la shay'a we ala ko fole wo bunun de fena ni mo ka boyno ala ko fodi yeno wo bununi si fela lulu wati wulela ala kata tere lo law nyono fala lo mais ibn hajar na kuma la ko ka akoko wo damiato rafaloni arafa fajiri baka kadamia wulela ibn hajar kawfo kalomini wazkurullah fi ayyamin ma'lumat naam koy ala ko fo longla lomulu maloni wolo maloni don lawle na wulu jiala mola na ko lomile wole kada me arafa lo mawtu kada si dongi si lo je kanila kamso arafa bena tire konoma dongi si lo dongi tle tire tane ni o kabwala tire sawa taw koma tire tanikire tanifla tani sawa mulo ala ko folon lele mo kaka ala ko fola joni wati mi ko bake naam ala ko fo wati wule naam wo ala ko fole kono we ala na ulu bunu na si fela lulula wo tiri dama mi fena fone ko ayamu malumatu ko lo malwani wo lo malwani mulu ni wo fena ni yallon ka fo ko lian kanatela han fo wo tiri la fa wo lo malwani mulu ni wo fena ni wo tiri ne fena ni bena mina tiri sawama wo tiri sawasi kala wo lo malwani mulu le kono ala ko ni kallo no yali ke amina fon lo ka fo wazkurullah fi ayamin ma'dudat ala ka to fo ko ma'dudat tile mulu ko manzia awe nala ilo ja ala ko fosia monke
قصي لك نعم. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. نعم. نلقوني كفالا من تريسا وبدفا لنا نومانونا باسي فلا إثم عليه جرم تيما نلو كفالا نكرن تريسا وبدفا جرم فنانتيما يوكو بيبك على كوفيا بدالك. نعم. so mo walon kafo comedian ala ko bele wole kafo John Diet to atola watibe tanki da ala tola ya ko tima dia ala nye silama tina ko kala kafo media ala nye se ala ko fo ko Allahu akbar mato susu nani ala ko fo mu mitimini inye iwa daraja susuro mu mulu manaba mulu tese ilo kabben ya bara yi wara ko juyama fen te se wala sira mo ko se ala ko fo Allahu akbar wala ko son ci kana ci la sur alayhi sallallahu alaihi wasallam ko silama ya buru wi wara alema fanga batala ka fala la ne domi ke ne do atina sa bekera mais ko ci la kiren fonye mi pe se o be remplacer la ndo wale ki mbisa kala e si amon bawo be placita de potet sina dina la ci la panya alayhi salatu wassalam la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah Allahu akbar inne wo kacce akabo wati be ala ko foka wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un ala ko fo miniwe yalon ko la fisa fembele na ko ke ala ko fo la fisa fembele idato ala to la wala kalo mitini moma wole lo utu ko sa ko mo ala ko fo la siya ala ko sena musa yake so kono wala taniya fi dhikri aka décourager ala ko folo wala ko son mo kalomino ne aleti o bana bolatima ibn Umar Abu Huraira wa ghayruhuma min as-sahaba ani sahaba brewu ate bolale ka lo febero Allahu akbar ay ala ko foke ka kana bo fa yukabbiru an-nasu bi takbiratihim akida ala ko fo mu kelani we mu walu kamena mu hakibiya ajelo so dunya mo la sulala na kuma weka wali ko da ate bo awole lo ka mu la kunu ka hakibiya ka fara ko fo wati we don fo islama ilo ja da to ala tola o kela ise katono soro ya kalomina le ala dia ka famille de mama ala wala mitato bena kalo tiri tanjo na mima o jatele we tabe mo wati jumiya ko ka mo tisa timi bakala jate o ko ka zazi amara o nyayi ibra sabanti ya fana fo ifana kala ki do jaka meta ngono mo men ka kan kalle yambo ulma ben ko mala tilita kolon ngono mitato bena liango ta mo ni kete liango la asenye kita bola jela kaji alayhi salatu wassalam ni kalomi kase iloja ifalima siutoye kana fawtu kalomi boko ilone mbuso ni mutie ilone nguzi uboye isembo ululo iwotu temtu madama elekete liane bola kala ilomia kalomina lian fena ni bolon fena ni wesela anyini ni ile liambo la fe ika prese doni la mafo I kwase ka bo si jenalo ya liamwe kanatela ya masala binyamini we ipese wo finga woti bidi ante mini we oke ka ya sunte wala sunte ka fala la tere mu mele kala o ile liambo la idinga wo bia ya programu ko mo bato mima e da fanyami ko kan ko bata sorala ala wi to wolema o siamulu ye islama na jala mo o jatele we kala ni ka famille de mama ala wa da fanya kire mo se milla la ko ka city mo badendu masola ale be se kani e ko ka a fe kalliambo me weli an kana tela ye ala ko ko kadi mo se ni mulma ite se o ko nya sorola amo yengo we bare kire ne fe bene hali fana ka amulo ikita masuela di dinga umaji yani nyona déplacer mo ya lo wo ko mulo ne wositi kala ko ka wosi ya mwanyi ndale kala jala sa modo se mo liana tala frafina la
moi ça voilà liango stratilo asis jauni femula iwe ka joromino si no mulu e kila menino wulu se si amoncho la rotemi ala wini wala ma bi darajatil ula hada huwa al asl wala si jere jere wala ni womma ka no ya mu minya wutu ala bare jate ma tise mu nyin na fombe ko lianzo ka to ale bubu akana tinye wala ko kana akana ke ala bale bu ya beduma darura ni woli ala ukana mu mima ibe se mu nyin na frafina yali ana tamima mais moi mi de la ko kan liante kanatela ma fo yo pasi chenalo na kata tere frafina mu ya wati letanye e wa fo anya ko aya kanate na ka kanate le ma ko si chenolo ba ya lon ka fo yali an ko ke so simple le ma ke liane o sana ma be lian bo ma fu ya jala le wolo wutu ne we ban si chena bola ya lo bi ko tingeti ila ka funya kan so abe se bo wolo abe se bo du sa solo wati e ibu abe si dia ya pati yen comme alu nunye ka bolo ma fo du sa ate be se ka ni ka o ke abe me kana na to e ka walila na ku ni modi na dana nisila woti do ba si chena ni sika o ke la defo do ya romulu ne mo mo hakisi o fe kala famille di moma ala wala amin sallallahu alaihi wasallam la benan ke mana musulman dini mo ba nyan fula kali kulma ka asibra ka ambulo ala mo kera ka nyombo ayere do ala mo kera nga faluye jumat minoroni a Sheikh Dr. Omar Dukuri markez ba me harema kono di wiya alile tambuloma amara Allah taala tara lodi men ko te kabraka do bela den do ala mo kera ka den na loni ala mo kera anya lufulla ka ikul malo nansi da ya ana wala dabra bang assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Syukran jazakumullah khairan.